Well, Jabe, cyn sgiol ei, fáte go dtí episode fydd y dóiag go play go spray. Agus tá ma chanel le Rebecca ríist, ma bhean álan. Agus tá sean a bháistin is fwy láid ní samwyd i banana na a bháistach a chlustal ar y dîn ach a tá se go jazz. Tá se go jazz nar tutúifiste le mwy gyn jazz teitche nos tain yn jan nes sídach. Se tá se go jazz tá sailte beaga an, sailte sióga ba. Agus tá an sort ambient rud an sagúlar ar YouTube ar an telly. Agus tá sin a bháiste mó. Ní má an ambient rud sin ar YouTube cem du go chumú leit go tá. Wel, tá se ceach go lord, se go jazz, current challenge, anú níléon ní was ná sinna lás te mar se John se na grú. John se na grú, tá ar cuí neir dúa an fu láir agus tá chuí sin tá si go donna sí géir as flochan is fri an bháisteach se mar se se bhfuil chuint ar cumad as teolaí ar náit madidir me tá mu cín té glas tá smailm té glas ó rih an podcast meil chuint tá rud a cinint an cadain L-tíanín acha L-tíanín sort chemic cinint na rud a cinint agus is cosúil mar má go le mú nach bhfuil te le fáil ach té agus mushroom a cinint ní féidim cuoinú í tainm tar mushroom a cinint bhfuil chfád bhfuil sa go beir échaí agus chuint sort ar de híomhnas sú ach ní numach ar de híomhnas tas éirim nis go má éirim go mar má híomhnas ach tá má fós ar dúsí ach ní nús caife tas well níos an fúdsacht cinint ar tuim se go caife éirim an sort numach go funineh nó éirim sort aibrasach ach le té glas éirim go má dúsí char má híomhnas. Tá mu sé go buinte seo is go me cho gafe le cafe. Tá tú ngríim go gafe. Tá me cho ngríim a gafe muna mín copan an am rih hart ar héine chogamajin tagan sin is cínar. Déile. Mar sin tá mé ngríim go physiciúla go gafe is. Ach is go nifir meid sulla se gáilí beag is dícafíoch me ggóil ach sin taréis se brug a bhín ar thosa méid go cafe a ríist. Bhí me cho bhreim me chás ar buzd taréis cop an óháin. Ach an is testíon cha me chá chop an óil sa lo. Well, is ar trog é na rí an cha caffeine is trog atá mar se tas it golóir daoine víns gimmart clufií nó tas nó víns crocha meach an sa gym go minic táginn sead caffeine rih a gúmpas a pre-workout mar dearra bín caffeine. Ach tá rud cinint faoi cafe freisin hanis lom ní was it neolan energy drinks nóin rud le caffeine an top ach tá rud cinint faoi cafe tá an jazz an machine for my machine jazz an sin blin go hen agus is málam an espresso dhéanana is málam an baine dhéanana was an gáil a ba steam an gáil a chuir tríide gafe tríide baine agus rug púdar seachláid ó chuir bhár agus mhfuil sin am ní bhíon me mar chéile bu me sort cantlach. Se bhfuil is smailm sa cafe freisin decaf hín samsa a se smailm sa blas cafe tas le bain corcin do bhaine coconut freisin ach se fáimins mi seol na anús té nó rúbais na smailm briscaí duncail smailm duncailte go háirid té sefid ba ceach an bheith fáilícaí ag micvities nó fi cin cóla mín táin na rutí té sefid is síle me sin na duncail. Is cuim sa grá Nís am mu deabhar séir a géistecht ach nar bhí sin na dé go han rití go mór lei ach cá se bheith an McVitie's brand so bhí lá cinint chum a bhá ag go siúpa díoch len rití á go mu deabhar a fuairsaí brand cin eile agus cha
sé a tantramór mar nach me fití a bhí Tá go Tesco own brand nó Supervalue own brand a bhí an. Tá sé an tu faoi dearm ha ní bhín siad chu jazz leis an micvitís. Cai se go rud a cinch ní le sam bhfuil sort ide sa cinse cup freisin was go hain rud nach daí num freisin for me bhar na ró trí hímpstin dúirt tí le fat reduced rutí fisicú na tícha ní sló géir nó óla nar úsatí as go háiris náis tú doncail sa téin sa gaife brisin tear ó éisca brisin te an éiscu jo bhadró roi mar se mat tú cear rití as ganbheith briste ró éisca ró scioppaí ná fan fat reduced rití. As ní bhín blás chu deas chan éiret ach sinna maithe leis le rití. Agus cé faoi sonní can na brisci bheith duncailte go níos sé iad. Ó mar ní teach má ó mar út duncailte. Ó cínte caiise bheith duncailte me teach fáca sin sinna ó bha sé fáca sin áile. I te chuí níos sé sin na mai tú lígan ar tain go a thó gealhhain ar a cinteach ní maiile sé sin a caiise bheith duncailte. Sé le mad a bán. Se. Mar sin bhí deir seachtainna soch pioclacha na rá bhí mu an gáile agus iad a híine chríoch na mis an obair thart ar fritar si trí sé híine is formid an pléin an sinna ceir chuna ceir. Mar sin bhí sé soch was it bhí soch Jeffer soch mór go ag an airstrip agus imimecht ar blain. Agus bhí muid go síos mar algur muid ceile. sé mu ceúra brela mair ní brela mór cheir is scór mar a bhí brela mór as bhín chlán ar fátan agus agus an í rih dan me sin mo hí go dtí meannaí duna cá go milliis cho. Agus tháinig me se sa gár agus chamuid na málaí agus seach sa gár, chomuid séir ag an airstrip, steach ar blain, sin séanúmid ar blain, in Indervan, machchas a blain, ranimir na málaí, agus dúirt me agus an cácha, agus ranimid ar chéile agus bhí san. Bhí rud amháin éíar nach in éon cácha. Ach Dairlinn cean jazz áil é Mortons is Salthill. Agus an sin bhí an cean eán nuair hamuid ará ríist. Tá sé bhfuil ní áhfuil táid fós chaní mar níor se chur a mú écha níor chuh mú carrot cake cacha carrot smailm sa. Mac an dearg. Ní sam focail sin le carrot carried go dtí go haman seo bhí sam carried ón scoil ach mac an dearg ar an chip agus an sin parsnip fá sin mac an bán amach. Sin mac an bán. Cheap ach an sin bhí me se chuir na bhí man seo bhí mar chur gáirí agus bhí mar chur mac na dearga go ná chuid atá ar das deargan orist orb achas féidir chuid curcra agus bán dearga á freisin mar sin bhí mar mac na dearga curcra mac na dearga bána. Tá sama. Bhfuil ar nó sa fat a milliis nach an nachhfuil ar dahannaí dá oriste dá curcra agus an gná rud bán. Sin na carotenoids íana an dá sin. Tá an beta carotenes na mar sin is marsút. Ach an daib seach an jazz an sin í de híine an béile sin sa Menlo Park Hotel bhí se go hálinn. Bhí se just form se pizza vegan nach céh an géad hín chlán ar fad an mar vegans muitilug agus Menlo Park Hotel mas Maliban padréile seo Stansarál muoinúhairt chun míle fáilte roimh. nó pizza na eiscibéitir ach se sin go jazz. Ach se Menlo Park Hotel na gáile an bhil gain vegan atá géisteach go háirid tá bíochlár omlan an chéann na chúgrad an ráháin ará se anjas from muid mas ar starter fre sin netcho supe leis ar cáis vegan nach láte agus ví ar salsa agus rudí bhí se anflasta si mar seir céile da sin is. Níor mis na rí
sam ar sefa bhfuil gá leis sin Ní rud is a géirí a riint sin an rud mar dúirt si ó gáid naturals le riinte idir cholachanna mar sort starter agus nuair a luasí go chuid á riint níos am rud is ar hásta lei sin. Se ní mailam sam bheith riint mo dhéanaar is cumlum Ach ní dhéanaar bhí an ba starter. Tá samach ní hé go nach mailam bheith riint máil bheith riint rudaí ach teach le bí ní mailam is cumlum beidir rudbag is a matemaí cácan nó rud ginint mar sin pí an cá thuús go tháinig cinn teile ach ní bhéin gur bí ó tháinig cinn teile gothir mar changus mín fár cúsa tí nó ráinna mar sin. Si mar tú fláúil mar chuine an fláúil nar hagan si go GP a tu cura sé perimeter beag a thocrúsí timpplair de fláta nach mé go garcho. Se ní deach ní main an bheith riint rudí mar sin. Tás is cumam mar dúirs me sliseoig písa go sliseoig thuirt ach má bhí sé mína fách nó spúnach úsatí hána hinnig an den éile ní mé gur sin. Cé go ranach go rud an jazz teach maint ag duna cinn teile sin é. Agus chola chuid gan foran muid san Menlo Park Hotel hóla siad muid leis gaige agus leir si sin gaige linn an sin, bhí sin go jazz bhí rá sláán agus gormágaí agus ruirtí mar sin. Beidir mí géisteach leis pátchail se beidir níhacha sát. Tálinn sé go minic ús an rins muid ngáil nó áit cinint leir gaige go gloisií muid agus leirn si gaige linn an sin. Ó Tá sin fi ceam go minic a an finnic. Is málam san áit sin freisin gáile plámás an caé sin mar an foran bín gail gacha agus is féidir láscna beagáil mar átín tún gail go freisin. Tá fáin sus cafe jazz sin an dí cafe hín samsam mar dúsmutegus. Cid a bhín bainna chuce be? Se ótlaté. Ótlaté sinna bhín samsfeisina chun an le an dí caf. Bín ránaí bhígan nach acu sin freisin. Ní rudí millis ach se go mághfuil teán. Ní gúnaí mar se begéisteach le tinine níos plámas. Déanana í cí sin níos mín ráhíginine sin níos ché tarnéile níos mis tin beidir me gur rud cinint millis le ní mar se. Tá muisteach míl sin is mar bhígan í bhfuil mar is gunna sinna bhí me bhígan na dosach tá mar chuidir be bhígan léon áit féinte ansáasta a chaníos bí me gur ar leid chárá a bhám was that siad bh gur me tóca sin Menlo Park Hotel marall go rá ar leid 5 nó 6 rá nach rá agus bhí mé seogaí chuidir Skyid an át ach freisin rud chuint mar bhígan chuint san olcarmsa mud a couple rudach is i gás a bheith café nó mílam na tú rá chu a gás a gurách jazz nó rud a cinint le a chaifna a té as tú bid nach ránach ráháin nó chárá rábals tá ráin mar sin. Tá sin chohí a séideag. Bhí sin chola chohí a séideag na energy balls. Se energy balls. Tá ráin marp. Tá gur cácha ceart. Tás a cácha ceart nó cearcéig nó caif nó ruding jazz mar sin. Ach nach ceart Tá sé anisiach Tá sé ceúir má tá déile freisin an agus tá ráhat mu gurí sin nach mléon ru an. Agus tá sí cho chuitinta bhachtú ar tuirse hop. Cim sé ráhí a séideag nuair hosta siad bheith art chuitinta dosach ví choláteach. Neachchas mena siad be me ach nach chuiste an íorchtú bring na seáí ceir bhil tá áitchaáir í bís mar dús mar foiine sin a blámas bín ránaí jazz go inis ríist. Foin an café Nero bín cheesecake bín cacha vegan cheesecake a go gohandúil cacha ceart. Is sinna tá wet, ní gur teal go rábal sefateach ufaach écha mar. Níos chutá sin. Se táachtainna. Ach tá mé bhris mar lu siad beg agus bín si dír. Was bfach beidir €3 agus níla nach goblach a méidir línach do chob. Well se a tú gur sliseoig in fliseoig jazz tartíú lepel tart nó
nó ceircé Tás ru ceart bí tus a bááil agus san an mar an ra áfrasta cácha ceirtíanana mar se mate begéistecht éáit Tás duna í beach rá ceart cácha bhí cin agaí le a héil. As freisin rud éile chuir an scantalorm na gluten free. Ní léonrad míart le gluten free an hain go réine tá celiac nó cínse tá sé táhaach go bhfuil rudí gluten free ar fáil. A tá rá rudí tá gluten free ach beidir go siad in aice le rudí le gluten agus sin go rinne tá ná ire celiac ní bheith ná sin é mar sin agus chuan daoine é sin isteach leir í bhígan ar nús go bin rud céine. Tá meascan si san dárad. Mar go minic chuintú ceist bhfuil bhígan agé. No, but we've gluten free. Ach ní céine, beidir go ifachí beidir go bainán. Tá go ddíireach. Ní hé rud céanna chuibe. As freisin go minic bí na blas, ní na blas chum ha a cácha. Go minic dúir siad, oh yeah, we have this lovely gluten-free cake for you, and it's just an bíteach a léamh agus bís a brisinteach a réid go minic bín cácha víganach gluten-free. Sé sto go gur freistar ar cholachanna atá ní mi sé gluten-free tar man gluten ar fad. Dúna tean sifrat a bh blasi a romsa réché. Seach daoine tá náir celiac agus nach féidir le gluten í go gorcha si ar fibrin hóp. Tá ceap nach máób sin nach an aird go míon rudí gluten free cho coitianta sin mar ní hógan daoine dá réir an sinné. Mai an tú go tú gluten free. Beidir oké agus beidir an spún céine úsáide sa bhí úsáidí le rud gluten an agus sin tá sin an bh cúntarteach go chuine tá celiac ach se go minic tarlinn sé nar éon túir dís vígan tugann dúinn gluten frúáis nó tuis de ggéir cinn gluten free ar chuis in nús go bin rud céine é ach an tám dearnach go checha mé ní ana bhí é gluten. Ní Ach bhí me le cúpla comment a léh machchan sin formúidir bug sidetracked country bí agus ceh agus cáchas rudí ach beidir go siar in is ar chuid gus na trochtan an na comment a formúid ó an episode dearnach nó rih sin. Ceall an jazz an seo bhí sé ar YouTube tá ceappa. Tá tháinig mé ar bhór canal cúpla láhin agus tá sé an sco. Tám anmhuioch iad agus go Rebecca as fuór bhí sean. Tá me gira a bheith lífa agus is rud fíor hábhaach é a bheith in an éisteach le daoine a bhfuil severas gaiilena acap. Jonan sib sár iirecht an ghailinn a chur chun cín míle buchas a ríist. Go míon mad níos an cin hanamtar CGS Flescín CH8JC. Bé sé gin nó í héin nó iad cétain. Sin é. Cheanna cinn teile tú freisin natúra. Ceanna tá sé mé ní lif men de lugach ach bhí sé go jazz freisin dearfach. Just an Google Translate sin sé. I have a lot of interesting concepts and words to decipher from this podcast. I will be busy a long time, lol. Is tusnahor me fós sa chaige. I started learning a tiny bit about a month ago. Gurmagi a chorja o YouTube. The rhythm and sound of the conversation is so beautiful. Mar sin déitoch muidir bheith argon siú de cinn agus fach duine ceap go was it tan gailge chodjas ach táid play cé anna yon jarmad na bins a chumach lá rifin cé an jarmad a cacha thuirte a bhéin le hána an bhre lá mór. Mar chéile is na héanach é tas an duine nach chun na héanach í ceúr ná nach chu sin glóte ceart nach chun na héanach í go hála. As beidir bhil a gar chun is trídeatropéin faoi hálan a bhí. The rhythm and sound of the conversation is so beautiful. A few themes I can guess generally from the occasional English word and because one thing was perhaps mentioned in a solo video a few days ago. Tá sé greenver agus beagán níos teochte an seo anneo is sléifte catskill is stáit nó Eric. Tugad ara agus gur míl mag í ríist from a huge new fan, Hillary. Oh well, gur míl mad Hillary tá sin an jazz le clostal. Jazz. Agus an sin bhí ceist ag duine cínt ar Instagram.
gomnaiscail cintam tar an duine seo sinad. Gur bíon má sinad. So há an podcast leis an marteagaí mórlam, bhrálam cluisiint faoi taithí seagaise leanamh a bheith agaí ar an Ilan. An rá éon bhuairt ar Rebecca faoi, an míon ar a bmáthair ar an máthair taistil go dtí an mórthír, le fánacht go saolatar an leanamh nó an bhfuil ban chabharcha ar fáil. Céir iad na nósanna a bhí difriúil agaí ó na chéile, nó fiú difriúil agaí ó bhórtais mar hain, agus céir iad na suantrií nó ranta a bar le duine. So cum trí an ceisní sin mar a rins ceisní simúlan sin, mar sin na chéidir rá mé nervhíseach ní rá mé nervhíseach marall gorásam sochaí cén lábhí meagsú leis an mabí agus dagmuid an tián caiicís rih a bhí si capíocht. Caiicís maid Caiicís ach sin ar tháinig bhí si 8 lá dearnach. Mar sin bhí muid níos mú 3 seachtaí ag fánach lei ar mórthir. Bhíonn sin nervhíseach beidir a ngánasteach was a dusach sí tíocht luúan ar de cíns. Ach mar algur muid ar mórthir rihré muid gar an ospidéal an gáil níor mar nervhíseach faoi sin. Agus bhfuil beidir go mé nervhíseach ach beidir go dearmid an tamana ar sin. Well, wacht duine be rudbag sart daimhreach nó ímníoch sart, well, was rud móra tas a babi vat. Ach, ní níos mú éag an eile. Tas at bheith in gáilinn le cí nó é ná teile, tas at teach an gná. Ní raon rud go speisialta mai agur muid na gcónaíir ina suíir a leán. Tá dochtúir an seo freisin agus tá banal trí ach níl éon bhean chairech ach bhí cúpla ceardlann an seo áreachtal ag cindram tiismar na Gaeltachta tá gappa mar sin bhí cuasa réomh brethe an agus bhí mar sin bhí sin éintach ach gaan mar chuig go gáile nó go dtí fibicnáit blachlíí nó líam nach fibicnáit deganá más as an ceantar sin nó go tú ras go dtín ceantar sin len babí bhat ach brand ar an duine stoi. Ach sin íon muide agus rugahí agus an sin dámuid le a thuismthirí an mhuio ar fa caiiciise. Tuéis rugahí. Se bhí muide fólam sart bar rud mór méilteach babaí bheit gáir chéad babaí agus mar se bhí sé sin ítach gur muid náchuil fánach le a chud tuismóirí. Bhí muid ngar bheith caiiciis má ná rá. Bhí bhfuil mai algur rugahí sort luas an áirecht ní muid gur a bheith was it ní féidir brair an aimimseir má bhí an áige go donna nó má bhín an was it má bhín ceón nó bhí sé gcuifar ní bheith an pléing amacht mar sin ní muid gur a bheith rá ó go muid bháile éis lá nó cho bhí muid gur a fánacht go dtí gomach muid ná an sort breanú cecha mé an aimimseir agus an sin cheocht bháilinn sin nuair bhí an gomach an aimimseir go jazz an lá sin agus bhí se an jazz an lá hánig muid chamuid bháile ar blain deoch mar go se bhád níos éasca agus níos gopin an bád. Tá se ar cíine a servise. A freisin sin cailín beg sin i chéad babaí tain hépáist ché gasú mar se bhí muid fólam bhí mis fólam mar cecha fáin le nepi níor sam cecha le nepi aró. Is cuilim san chéadú chuirtú onesie euro. Níor chuirtú go lábhasteach sna lábha maiall grafatí go ngirtú go lábha agus bhí si inúscoir sí sort a straight jacket. Ach bhí ráhfuil ní úsáidn si lábha fós mu si calár. Bhí si ceirtach. nó bhí muid fólam ar nús choláin ar nús duine bélim mas marúir me mas an gáileanú le cí nó corcanú cebhí cenáit. Muidir le go fólam fiúis tá muid fólam tá muid fós fólam ach bucht a dí tá sí bra fólain agus láin le foiineh agus pití nílas ciméid ní níos ciméid focail steúil. Well tá si go buinte sin níos go nearann si focalnú ar leid uair sa lo a chamantaí cúpla cean nús sa lo. Má ar an túir de cinint dearann sin sin láirech nó dearann si le an hain go nocail. Se ina bailach hain cert. Ceadín ar tíide an áit sláán just lán a ben lán sort ní sin an SUM nó bailach a gceart ach tá sí tá mána terrain te as tan fuim chorás me go muid tógeala te a tá
tá sí boga tá sí tá man anna dhéceall ar a mána tá sí boga háart mar se Ca sé ggóla se go muid caiint fú. cai se golas. Agus is sin bhí ceistele céirdíad na nósanna a bhí difriúil agaí ón chéile nó fiú difriúil agaí ó bhór dismóir hain. Bhfuil rud mór chumsa tá difriúil ná go mé leirt goige leis se báiste agus tógah le béir le mis mar sin tá sé eisteach tá sé ionintach agus go hálinn agus tá me chosáasta go a dhéanana go a tógáil trí chailge ach tá sé eisteach ní sé eisteach ó lá ach nar chuoinings me tá mé leirt mion teangail im fáiste tá sé suirt neamh nach agus is rud ionintach sin ach sin rud tá difriúil ó nar bhí misisebeg is béle le méile maiis mar is le rágachaí mar sin an rud hasans má chumsa cead fuúta bhfuil éon rud difriúil gompar sin nar bhí tusabeg a go lei a chuí táigh tusa be well gail cí ní ha éon rud a chuí tá muid tógáil a chalín beag atá difriúil le mus chuohí dínar bhí tusa fásan níos. Well dear an gháin níos mú cosachta í nach choléon sifrot na réir maiall nó néisten sifrot maiall tágiúh mis ar i leanna ar in na suúir te tá caiinní beag ádógeall an te freisin ar in na suúir i té sort sifrot ar nús choláit beáil da na ghfuil technoliaach bhain níos fearanta ní raon YouTube nó TikTok nó pad choréala nó podcast nó aon rud an na bhí mi sé beag mar ní hín sifrot a choláit Tá teach saoil na lean marí muid ráit sin níos lochte sort naí muid fannacht le tuisi marí i tam sin ar rugmh í mai tam go bhlíon mar i leannach bí muid gúnaí sort chunne súlir an aimimsir níos múna bhacha gnáchaine an gáilinn ar a mór hír nó le chéanú a cibh náit gomininic a chu muide le mar leanna chu mu an saim san aimimsir mar an rééis an nuocht ag sé nó gin nuí ar átaí nó bhí chola lá chu sé máach nó ar maireach. sé chéime gur sin éisteach nar ham se dustach mar ní bhain se tuairt an néir an áidir sin ach bhain se caiin sin de cinn agus facht tú héin nó a hééis mar tá aim séirnis. Se go mar rud. Well an sin an rud ní fé le teach tomáint gotí cebh cin láit gur a thuil tá a catú mar bhfuil an aimimse go má mé bad a seol an nó pléin i getilt nó fun má tá bit naach se óhéas ar a mád nó ar a bléin catú smuoineúir na rudaí se Tá mé ggurhfuil go gaile le an lei nó amach ruding chuineat nó a cinint agus ús chugas bit taistal leinte garú go leor gomininic beidir fórsa seach nó fórsa hátas bha se uhas a ar mád ach fa sé fósa taistal mar se a bhiú ggurcha gaile le rud a cinint étí nó níos cin choige picúland sinna be ben rud a cí níle sam scon anúta ach tear le tain bhfuil mat se go donna ní fanna me seachtain éileú fan am cin teile man ní féile tíireach tomáteáin ní féile deach choir an mos nó choir trein nó chuil sa gárán. Agus is sin an ceistele céirdí na súintrí nó ránta bearla den Tá dúch gur chuoinú is was it nar cean sin na bar cinní chuin maclínse go gáile chuin maclínse go marga fu an maclínse a rán is sah is ní bhór an maclínse táda is an maclínse bhile. Smáil am héine se smáil am héine cean sin. Sin cean bhí am sa méle nú mé fás níos ach ra sin á sa méle meú nírá. Béidir ní man an chuoúnis ní le an nárách ach ní man an chuoúir agus cinnse ach smáile a cean sin. Agus tá rud eile tá format cúpla leabhar mar bhrúntanis ó chuoin ní defriúla le ó an gaige an top agus tá an crap beag a bhrú agus cásan sé an tóir an chuit nó an rán chuit
Bhíonn sin go jazz mar sin chuidir bh fómta amsa as sin mar bhí cúpa cean gailge amsa na bhfuil fás níos ach I méile bhíon chuid smócab. Agus na rudí béle tá an, bhíonn siad an sásnach nuair a cinint. Was a cean sin ride a cock horse to Banbury Cross and see what was the cean London Bridge is falling down. Ach Dr. Foster went to Gloucester. Ní bhí mu is rovinnig. Cawr fánach. Ach sin nuirdí tá mis an cuiinmhar ó nar bhí mis beg mar sin nuirdí gaige na aon maine lei. Ach inis go cleachta mar nuirdí gaige tá sé eisteach cuiinú grán air sin cín bélamsa ach bhí muid brena freisin cartoons agus má lé was an intro agus na cartoons nús George Fisrach agus Woozle is Pip agus céir le bhíonn si brennahir Elmo an seo agus nuirtí sin agus aíonn si freisin an ceol ón na chlár an na sconán Disney events mu nús Lilo agus Stitch agus rud le freisin neit mu brenn rud a cinint YouTube tas dat Lilo Stitch nó cibé cin agus rud chun scantan fa YouTube te Chinese gomininic fógricht agus bíonsaige tásaige an difracht idir órán nó rud tas at chlár nó clip gon sconan agus man rud tásaige an difracht. Agus sin trú nach chun níos nó sconan fáin ige tá an go chuid tá Shrek agus tá Secret Life of Pets agus rudí Boss Baby bhil sin an gaige bhfuil tá hí agus dó má ceappa Cáis brenar Shrek hí agus dó agus tá Happy Feet cosasásta béidir gur péide a sin as Boss Baby Níor san gur Happy Feet cáis brenar sin tá sean as tá Boss Baby ché cean béidir dá cean freisin an DreamWorks í sin nó cínte Shrek is DreamWorks é sin ach tá mis ceappa béidir go be bhfuil néla chean Disney an gail go bhfuil chomháil am bhharúil tá fásom ní ar an go bhfuil is bíomhan an amach Lilo agus Stitch an gailge mar tá si obsessed le Stitch agus chomid isteach a sipa brog le Jearnas agus an chéidir de tháinig sin ná runners le Stitch ar agus bhí Stitch láidech agus bhí an níráin ráin cámuid bhí an na broga sin ná Nís an cedíana muid nisnar bhéh siar ó bhór agus na broga sin bear an cinál céin á a rí mat an se go tíideach mat an le an ní sinna béidir freisin buíhann lumsa kung fu band á se síbhlung níor cheap me se gur an bhála sin ach bhí sa faoi marall go bhíocht brenneir le do ní ba agus bhí a chu go má cheap me se tá sé ráiteach ach tá sé intach há seach chahhélas 9 be mar gur hána bh brenneir tám sin nach sé bhí sé intach agus is íhan é kung fu panda tá rintá teddies pandas in isise agus Lilo agus Stitch mar ach buíhlumm sin bhe gailge ach mar go an le an be go Lilo agus Stitch mó níis nó ar tháinig semach le Jearnas tá Stitch choláit pennies boots fiú an ansart handwash le Stitch Arab an si brog sin chud fecinn tú choláit mar sin bechearchuin inis an march a logaáil mar beidir me sin imi gan bliana agus béisi fós a gur Tá mé cepa le ha a darna brela tá mé gur téma Stitch Lilo agus Stitch bh fiolóir leteach bhanig me boots le hána freisin go fiocla se Geúch me sé fiolóir fiolóir gléis sús mar Stitch mar le daine chuir ar sínas Ní so gur sin ar mohíhna scáú sin lein má séanrat ach sin é mar se beidir go bhá muide sin é mar sin well béidir se bhfuil ceachta gur fá réiglam bhil agus tá ceapú fici me teir a monitor tá ceapútí sort a bogó rubach freisin mar se beidir go mar se críocha chuir leisis. Mar sin fáilte rih aon cheachtarchtaí nó aon comments ar YouTube, Instagram, Spotify nó fibecanát
ag an sumuid agus tásúlam go bhran sib as an episód seo. Sin é mar se slán go fóil.